dak pherangke klem abangphu atum aphan an sitame pini nangchetongdun thai apot choro parpiklo. Neli sitame inut pherangke abangphu lo, neli Karbi Daily News Channel correspondent si klembom dak West Karbi Anglong Hamren along pen. Neli pini ladak pherangke amei kephan nangkok abang ke lapu henlo. Je nelitum arong Langsomepi lo tema, ward number 7. Nelitum non kevangji Karbi Sengkan Kimi arni nelitum asave sitame rong aphan ning kerung ponji, rong ariso ejang aphan ning kerung ponji pu pen nelitum Karbi Sengkan Kimi arni sport chobi ponnang pu, elomso apor sitame sport chobi ponnang pu nelitum chingvai pensi nelitum cheparailo. Labangso cheparai det pen aphi nelitum 23 arni abang ke, 23 January arni abang ke nelitum MLA hem sitame damlo. Asave sitame nangrapdun ningsa, ning kangsam pen pusi nelitum damlo. Laso pen alangli nangchechakdunlo, 27 January arni le vangnon, adap vangnon, apot haso adapsi do-an sitame nangmathadunpo pusi laso nangkachechakdun ateng pensi nelitum pini vanglo, rong pen vanglo. Amatsi laso kevang ahut neliphan nangkipu abang isi ning oilaklo, labang ke alam abang ke lapu henlo je nang ke BJP amonit kali, BJP amonit kali, lapen nang ke Socheng Youth Forum amonit, nang ke pherangke ta kali, BJP amonit ta kali, Socheng Youth Forum atum alongsi nang ke kam keklemdun. Apot Socheng Youth Forum lapen BJP amonit kali atum an ke nehem vangri, lapen nang ta pini pen ke nehem vangri, nang ke BJP amonit kali, lapen Socheng Youth Forum amonit apotsi nang ke pini pen ke nehem vangri, lapen nangtum bang ko-an ma BJP amonit kali, lapen Socheng Youth Forum amonit atum an ke pini pen ke nehem vangri pu laso nangkipu. Amat neliphan sitame nang non amat thura nehem pen damoi pu amatsi neli bang thakdunlo, kopi apot miti pu neli kopine kechokche do ma pu yalo amat ne bang nang kopi apotsi nang Socheng Youth Forum atum along nang kam cherapdunlo. Pi akam si nang Socheng Youth Forum atum along kam cherapdunlo, nang kopisi latum along party dunlo pusi nephan nangpulo. Amat ne ke as a media hoi pen alangtum nane program do jat pulote nangchohang ponpo, amatsi neli bang ke dun nangkoklo pu. Neli ke amuk BJP aphan ta supportji pupe, amuk Socheng Youth Forum aphan supportji pupe, amuk Congress, CPMR punon, ASDC punon, APHLC punon supportji pu alam ave neli ke. Bang komatsi nangkehang ma neli ke dun nangkoklo pu pusi neli chethaklo. Sitame, are nang Socheng Youth Forum atum along ke pusi nephan nangpulo. Amatsi nangtum ke nehem vangyat vangri lapen pini pen ke damnon pu amatsi neliphan amethang ari nang-odong amatsi nephan hong nangtoijuilo. Amatsi neli abang ke labangso aputhak abang ke neli ning dukpiklo, lapen neli alangphan sitame kedamtang arni pen sitame neli alangphan thang akaheno ta ave. Alangphan ne thang akaheno a-report tame longlepin lang. Sitame pini arni neliphan lason nangkipu abang ke neli ning dukpiklo, nangli media amonit ta kali, BJP amonit ta kali, nang ke Socheng Youth Forum amonit pusi nephan nangkipu apotsi labang ke neli ning dukpiklo. Lapen ethe pudamthuji abang ke Socheng Youth Forum atum aphan kopi apotsi MLA Rupsing Teron kelang selet aret ma, labang neli isi karju kangtungji abang ke lalo. Athema Socheng Youth Forum ke alangtum isi ove kimi aphan pachingthur ponji aphansi alangtum kedamtang pen sitame chesongbomlo. Sitame alang abang ke la Socheng Youth Forum atum aphan kelang selet pini pen ke Socheng Youth Forum atum ke nehem vangri pu ajoine si nephan tame padap abang ke, padap adap bai sirkep alom neli ahem damlo, laso abang ke neliphan amethang amatsi thurplut pensi neliphan hong nangtoijuilo. Neliphan neli nang-odong si neliphan hong nangtoijuilo. Laso apotsi neli abang ke ning dukpiklo, alangli inut MLA keklem abang abangphu si lason a-ot kechoklem abang ke neli ning dukpiklo. Lasi lapu-ansi neli lamthe sitame ingtonponkoklo. Abang ke lahenlo, MLA Rupsing Teron aphan isi pachini kangtung abang ke lahenlo, je neli jongsi Socheng Youth Forum aphansi support dun varet pulote neli kaprek kaprek a-news pipedetlo ma? Only Socheng Youth Forum a-news loksi neli ketoklo ma? Labang ta neli arju kangtung. Hoitu jongsi Socheng Youth Forum a-news loksi ne kipi pusonte labang ke nephan nangpu tame. Sitame ne pini arni an tame BJP apa a-news tame kaketa tokverlo. Atumi het 26 January along sitame ne MLA Rupsing Teron aphan kachoro a-news si ne ketok. Lake nanglitum rat ta theklonglo. Lapen sonak thaksi BJP kap a-party kalidet atum aphan, APHLC atum aphan sitame neli tokdunbomlo. Lapen Congress atum aphan sitame neli tokdunbomlo, lake nanglitum kadokave rat atum aphan sitame theklong sarlo. Lasi neliphan la Socheng Youth Front a-member nangke reporter kali pu nangkepu abangke, labangke nanglitum rat ta chini phronglo, lake neli ahok kali, lapen ke neliphan alang nangkepu apot ke neli ning duklo, neli labangso abangke alangphan ning oi pamelo, lasi lapu-an avelo. Kardom. To, pini dak nelitum Socheng Youth Forum ahin pen nelitum pherangke amei kephan angkok ke lapu helo. Ahoklo. Alangli nelitum aphan malomso apor ahut adap bai sirkep, bai sirkep ra chitim, bai kep malom alam neliphan phone nanglolo. Alangli ke inut pherangke klem abangphu. Alangli men Bidaram Engleng, alangliphan 20 nong Baithalangso MLA sir alangliphan rat ke-ong angno alangliphan Socheng Youth Forum atum ke dak vangri pu alam ateng pensi neliphan birta nangpilo. Lasi nelitum non pherangke kephan angkok lapulo. Nelitum Socheng Youth Forum kopi apotsi nelitum aphan laso alam pen alangliphan kipu ma. Nelitum sitame ove kimi hiya nelitum ta kaike ta chingkiji chethanji lapen dampi dampro chetheklok ta nelitum kachingkiji. Laheihui avarsai along anta alangli ke neli media kali pusi alangliphan kipu. Lasi nelitum Socheng Youth Forum sitame alangli nelitum along ta nangcherapdun-o. Ahoklo alangli ke ove kimi hiyan pu amatsi alangli abangke as a well wisher hisap alangli kaike ta nelitum along support do. Laso apot tong alangli, alangliphan kelang selet ma. Labangke nelitum song SYF ahin pen sitame alangliphan arju nangkok. Lapen nelitum Socheng Youth Forum komantu pen one sitame nelitum thangnat alangliphan nelitum akaheno ason nelitum thangnat pupe. Sita nelitum abangke ahoklo. Ove kimi isi a-platform duni nelitum sitame alangli ningkan ingkoi dodet aphi sitame alangli keklem kedam a-performance kadokave ta nelitum pusi arju ponbom dambomsi nelitum ta klembom. Nelitum ove kimi atum laheihui a-platform along kedo apot tong nelitum aphan nangkelangdun un-e ma. Mate nelitum asong along keklem along bangphutin aphan ta mane personal pini akelang selet do ma pusi nelitum sitame ningduklo. Lasi langsung non aphi lason alangli ahin pen sitame kavedetji aphansi nelitum non labangso pherangke kephai. Lasi la-an avelo neli ahin pen. Neli kipu kangtung ke, ilitum Baithalangso MLA aphan, pi apotsi Socheng Youth Forum aphan ahem vangri, mate non BJP atum aphan ta vangri, pi apotlo ma labangsi lamklar nangchipi asonte mesenji, la-an avelo neli pu ipu. Kardom. To, pini dak pherangke amei kepha along abangke ahoklo, non ison neli kipu kangtung abang lapulo. Je nelitum Socheng Youth Forum amen pen nelitum a-media person aphan alangliphan ahem pen damnon pu alangliphan kopi apotsi kipu ma. Laso abang alangliphan diya chohang vek nangji pusi nelitum Socheng Youth Forum ahin pen abang alangliphan pu. Lapen nelitum Socheng Youth Forum atum ta aphan ta vangri, lapen nanglitum vang ta vang nangne pusi nelitum aphan kipu abangke, kopine nelitum aphan Socheng Youth Forum aphan ning ke-oi thedung do ma pusi nelitum ta kachematha, asonsi chemathalo nelitum. Lasi nangli ahin pen sitame nelitum aphan lamklar nangchipi asonte pusi nelitum alangliphan chiningrilo. Dak non adap apor dak Chetong pherangke amei kedo-an nelitum Socheng Youth Forum pen kepha nangkok alamthe. Nelitum Socheng Youth Forum aphan nelitum MLA sir Baithalangso 20 constituency along inut ala kehoi. Nelitum Socheng Youth Forum aphan kopi apotsi nehem vangri lapen nip nangtum aphan kam ave pu pen ajok non itum along nangcherapdunbom itum apherangke Engleng asangho aphan sitame alangli kachohang dam ba alangli la-an arni vang-ot pu pen alanglitum adap prang kedam pen alangli ingnilun pen alangliphan lam angtang pen kipu lapen alangliphan non mathura damnon pu kipu pen kopi alamthe si nelitum Socheng Youth Forum aphan kapaphu pon ma, lake nelitum arju nangkokpo. Lapen nelitum ningduk Socheng Youth Forum aphan vangri lapen kaprek aparty aphan sitame vangri pu kipu. Alangli ke inut arleng ethe bangjok keduk kelak heme jangre keboi kadokave atum sitame alangli along kedampo. Bonsitame alangli son kaningjedet ke alangli kechokche the-olo pusi nelitum Socheng Youth Forum pen sitame pudamlo lapen nelitum amen alangli hem nelitum along vangri pu pudam lake nelitum ningduk parpik lapen nelitum ningduk si chepaklang ponlo.